วันนี้นะคะคุณหน่อยจะพาเด็กๆมาทำข้าวต้มลูกโยนนะคะสมัยโบราณนะคะเขาจะชอบทำกันเวลามีงานบุญนะคะสมมติว่าใครอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยคุณหน่อยก็จะโยนเพราะเขามาหยิบมาไม่ถึงนะคะอ่ะมาดูอุปกรณ์ในการทำจะมีอะไรคะเนี่ยข้าวเหนียวแล้วก็อะไรคะเนี่ย Thai steamed sticky rice ใบอะไร dessert. คะ In the culinary class, students will gather around, eager to learn the art of making khao tom. They will carefully wrap the sweet sticky rice and coconut filling in banana leaves, then begin steaming them to perfection. Get ready for the delicious aroma of this traditional Thai dessert tomorrow, as students enjoy the hands-on experience of creating and tasting their own khao tom.